i phawk ding a thupi in ah mi khat Adam hangin ah a suah a khak khempeuh a si ding, tawntung sihna ah a puk ding, a si maimang ding i hi. Ahi zongin ah mi khat ahi Topa Jesu hangin amah a um mi khempeuh in ama hehpihna tawh tawntung hotkhiatna, tawntung nuntakna a ngah i hi hi. Amah umin zuanin amah i sungah i nuntaksak ding a, ama deihna bang i nuntak ding tuni-in ah a thupi pen ahi a, amah muan ding, amah suan ding, amah i up ding ahi hi. Amah i upna in amah hehpihna hong ngahsak a, ama hehpihna tawh eite in hotkhiat ngah in ah tawntung nuntakna ngah dingte ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu sungah a dingkip ni, ama tungah upna nei ni, amah muangin ah amah tawh kalsuan ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim pek Pasian in a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Hello, vekem in ah ni pha ci-in ah thak in ah hong muak nuam masa ing ei. Biak Pasian in hih bang hun pha hong pia kik ahih manin ah biak Pasian min i phat a, ama min a tawntung le a tawntungin thang tawntung ta hen ci-in ah Topa min i pahtawi hi. Topa in ah tuni April kha ni 12, 2026, tuni zingsang ciang dong hong tunpih i biak Pasian min phat masa hang. In tuni i nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh vantung thukhen zuk ah i dawmpa cih thulu ahi hi. Hih Lai Siangtho mun vekem in ah simkhawm ni maw? Rom a lian 5 a neu 12. Bang na ci hiam cih leh mi khat in thu a man loh manin mi tampi mimawh a suaksak mah bangin mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. I Lai Siangtho simna teng tawh biak Pasian in a thak in telsiamna thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piangneu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah nisim in ah kha tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah hiah i kha tha lak ding a thulu in ah vantung thukhen zuk a i lawmpa cih thulu ahi hi. In i theihsa bangin ah Topa Jesu pen eite adingin ah honpa le gumpa, i lawmpa, i lawm hoih pen ahi hi. Leitung piancil in Pa Pasian in ah leitung mite hong it in ah leitung a mihingte i nu masa i pa masa ahi Adam le Eva pen amau i lim le mel sun in ah a bawl ahi hi. Eite cih ciangin ah thumgawm Pasian om ahihnate tua i kiphawk ding tua kideihsak hang in ah, in mihing pen Pasian i lim le mel sun a kibawl hi in ah i nu masa i pa masa Adam le Eva Topa i deihna bang nungta in ah Eden huan sungah nuamsa mahmah hi. Ahi zongin ah mawhna in amaute hong nawmvalh tak ciangin ah Adam mawhna hong kiat ciangin ah ama hangin ama i suan le khakte pen a si ding, tawntung sihna a thuak ding hi a, bangmah bangmah in ah a suahtaksak zawh loh ding, bangci bang hi mah ta se leh suahtakna ngah nawn lo ding ahi hi. Ama i mawhna thuakna hangin a suan a khak khempeuh mimawh a si ding ahi hi. In hih a mawhna a mai theihna dingin hih leitung piancil panin ah Topa in ah hotkhiatna geelna, salvation plan cih na nei khol uh a, hong mawhna hong kiat zenzen uh leh tankhia ding hi hang cih geelna om khin ahi hi. Tua hong tankhia ding cih geelna tungtawn in ah amaute in hih hong tankhia pah hi nai lo in ah hong tankhia ding cih lim la-in tuunote na go in ah tuuno sisan tawh mawhthoihna pia in biakbukte lam in ah biakbuk sungah palai sem in ah siampi liante tawh mawhneite a mawhna pholak in ah tuuno gansite bawngsite tawh kipaina hong nei uh hi. In hih tuuno gansi bawngsi siampite biakbuk cihte pen a limciang hi a, khatvei ciangin ah a taktak in ah honpa hong pai ding hi cih limciang ahi hi. Tua limcin mah bangin Topa Jesu hong pai in ah tuuno bangin hong kigo in ah ama i sisan mahmah tawh na hong kisem in ah biakpiakna hong pia a, amah amah siampi lian pen hong sem in ah eite mawhna tu-in ah hong thoih, van biakbuk sungah hong thoihsak ahihnate i phawk ding kisam hi. Mi khat ahi Adam hangin ah mi tampi mimawh suaksak in ah a si ding a suak ahi. Ahi zongin ah mi khat mah ahi Topa Jesu hangin ah mi khempeuh amah umin amah a zuan mi khempeuh hotkhiatna ngah in ah tawntung nuntakna a pia ahi hi. Hih i phawk ding i kisam, i deih mahmah hi. In eite a si ding, a maimang ding, bangmah bangmah suahtakna a om lo, a beidong mahmah nuntakna i om laitakin Topa in ah eite hong honkhia ahihnate i phawk ding ahi hi. I phawk ding a thupi in ah mi khat Adam hangin ah a suahna khak khempeuh a si ding, tawntung sihna ah a puk ding, a si maimang ding i hi. Ahi zongin ah mi khat ahi Topa Jesu hangin amah a um mi khempeuh in ama hehpihna tawh tawntung hotkhiatna, tawntung nuntakna a ngah i hi hi. Amah umin zuanin amah i sungah i nuntaksak ding a, ama deihna bang i nuntak ding tuni-in ah a thupi pen ahi a, amah muan ding, amah suan ding, amah i up ding ahi hi. Amah i upna in amah hehpihna hong ngahsak a, ama hehpihna tawh eite in hotkhiat ngah in ah tawntung nuntakna ngah dingte ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu sungah a dingkip ni, amah tungah upna nei ni, amah muangin ah amah tawh kalsuan ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.